Haino hai auto malkhung tei truck malkhungni bisingo nahalalai thutai laimani bai chokha khoroksa borokni langma. Abo hai kheno thwi manajak tei khoroksi bororok. Patimung sangrong salo Khowai Sonatola Gram Panchayat tangnok bwskango. Koktwmao sawi mankha, sangrong salo khungsa borok rwkanai auto malkhung Chebrini simi Khowai bwkhak thangwi tongmani. Aboni yagulo Khowai Sonatola amchaio sogwi kha hwnkhaino khungsa Mahindra pickup malkhung bwskango phaiwi thutaiwi riphaimani bai patimung thaiono chokha khoroksa borokni langma. Abo hai kheno thwi manajak tei khoroksi bororok. Aboni yagulo fire service ni adongrokno koktwma rohorkha amchaini lukurok. Paithago fire service ni adongrok phaiwi khorokchuku bororokno thwi manajak khe twlangwi thangkha GB sakham nogo. Tei khoroksa borokno twlangjak kha Khowai hangkor sakham nogo. 12 o'clock को जब तेज़ बारिश हो रही थी, उसी टाइम पे एक ऑटो और एक जो महिंद्रा का जो छोटा पिकअप होता है, उस पिकअप में दोनों के बीच में आपस head to head collision हुआ। उसमें नाइन लोग इंजर हुए हैं। एक का स्पॉट डेथ हुआ है, जिसको अभी हॉस्पिटल में लेके गए, खोवाई हॉस्पिटल में, एंड बाकी नाइन लोगों को जीबी में रेफ़र किया। ये बारिश के दौरान जो ऑटो वाले ने साइड में डैश किया उसको, जो पिकअप है उसको, उससे यहाँ पर वो पलटी खा गया, टक्कर खा गया, उसके बाद में इंजर हुए लोग। सर, ये जो ऑटो आ रहा है पैसेंजर लग में पाँच छः लोग थे, तो उसमें शायद आगे भी एक बैठा हुआ था, उसी की वजह से। Belai dowi malkhung chalokmani bagwino lahar patimungo kwlai khna hwnwi sawi khna rwkha amchaini lukurok. Khowaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang.